Horiani Tuhata, tapuji matuhata, marhite namaredde sian bukwedde nomor 10 ayat sada rodi tolu. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tigor doa kadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi. Allah yang go halak parjahat tarsulad di dodisi. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok kami ala dipabisar ho tuhami barita nauli nama nodangi rohanami. Ai alanii ubahen hutadahami ho dohot lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoluon. Jalanaing martua hami bahenonmu. Sai perbadiai marohanami marhite-hite todim, jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami manguloiho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 344 ayat sada. Yesus mengira di son asa Masihan laluan. Iben Roma
Tangihon hamuma patik ni debata ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinonomari maulah hamu nasa silaonmu. Ala yang guari papituhoni ari paradianan ni Jehoba debatamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai di nono mari do ditoppa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian doibania di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Lapatanna. Ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asaunang tois rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta, tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita laho mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 120 tolu ayat tolu rodiopat. Tato potima dosat tana godangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale manami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hu parhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausion nami na godangi di jolum. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Alani pangalausiot tado ubahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon madidebata na digijang. Amin.
Mare dehita sian bukede nomor 316 ayat 2 rodi tolu. Laga dapat panganaku, sogari mahamare. Tagada sadanahaku, sadahataku ken. Garutakin matutu. Saya sirahan Tuhanku, segala suami. Jaga tuturahaku, sesama saja sakti. Aku Tuhan Mahasam, datang ilaha, asagana maringasu, mengalai surya pagiku. Tabegema hatani debata turpuk diare mingguan. Turpuk epistel di minggu ta sedarion imana tersurat di Matius walu mamuka sian ayat 5 saat di ayat 10 tolu tajahama dohot responsoria alai di ayat 10 toluan non rap mahita majahasa naposoni iduk ni soldadu dungi bongot ma Jesus tuhuta Kapernaum jadi Roma tujuluna sada iduk ni soldadu mangelek-elek ibana nin nama. Ale Tuhan saya peak do na posokku di jabuku nasario do ibana masai bernit diahap. Dungi nin na Jesus ma madok ibana ro piau pamalum sahitna. Dungi di do iduk ni soldadui mangalusi. Ale Tuhan na hurang tama doa utu. Dok mahasas do asahipas na posoki. Ai gari au jolma nani rajaan na mangarajai soldadu molo hudok tunasada tusadui maho lahodo ibana ia tunasada tuon maho barodo ibana jala ia hudok tunaposokku on mabahen jadi ido ibahen. Jadi longang marohani Yesus ubegesa gabe didok mamadok akan namangi huton ibana situ Tuhan gari dihala Israel dang jupangau haporseaon nasun. Alai hudok matuhamu torop do naroso got sian purba dohot sian pastima gebedongan sapanganan si Abraham dohot si Ishak dohot si Jakob di harajaon banua gicangi. Alai yang go akan ni harauji si kabalio di sogot nahulum maripotipot disima masa anggu-hangguk dohot na patungorip. Rap mahita majaha lao sidok Yesus ma madok iduk di soldadui lao maho jupa koma naho barat tuha persyami jadi hipas mana posonai di nasangobasi olat nima sahatna. Martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau peopsa.
Amin. Maredehita sian buku ede nomor 515 ayat 1 rodi 2. Gas kata pabot namon Kristusi ade doha sesa ia kadosali digo dituat dari doa menangani Ingas kata pabot namon Kristusi doa nata pabot tulia takon hari dona magori tokong rohatan Hai ton manganani nasatu talui doa nata pabot tulia tanai Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon nidongatta saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinibuhon ni si Maria, nagabe-gabe sianton di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal doibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dong ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di si maibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tapai hutihut ma, titing di minggu ta sadarion. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguon di bagas taganup marsada-sada. Laos hutma Pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni Huriana namarulang tahun hari hatu tubuh dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguon. Di ramoti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Sada. Guarni minggutta ima minggu 10 dong Trinitatis. Mingguot 10 tolu Agustus 2020 tolu masuk mahita tu minggu pasapuluhon dong Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasitulu sadaun ni debata ama anak dohoton di parbadia. Topik ni mingguon ima gabe pasu-pasu marhite panupahion ni debata manang menjadi berkat di dalam Tuhan. 2. Dakdanak na tubuh. A. Di hari Senin 7 Agustus 2020 tolu nunga di basa-basa hotu hatta sada dakdanak boru tu keluarga Nikodemus Bonardo Siahaan inang Iren Peana Oktariana Borutobing Wik Philadelphia. B. Di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 tolu nunga di basa-basa hotu hatta sada dakdanak boru di keluarga
Daniel Krismar Maharaja, Inang Desi Diana Sihombing, Wik Nazaret. Tolu, Tikting Parbagason. A. Tik-tik parjolo, naong majalo pasu-pasu parbagason, ima, Misael Haposan si Majuntak, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, ianakon ni Amang Ronald si Majuntak, Inang Lucy si Mamora, Dohot Adela Marpaung, ruas ni HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin. Boru ni Amang Gerhan Marpaung, Inang Novita, Frisco Octaviana. Pasu-pasu Parbagason di Patupa di hari Sabtu 26 Agustus 2020 Toglu pukul siawib di Pulau Asem Resort Pulau Asem. B. Tikting Paduahon. Naing Majalo pasu-pasu Parbagason ima Manoa Panjaitan ruas ni HKBP Pardamian Resort Pardamian Medan. Ianakon ni Amang Mangila Panjaitan Nahinan, Inang Purnama Silain Nahinan. Dohot Ruth Deborah Lambok Sibarani. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru ni Amang Mangasi Sibarani, Inang Sintuasan na Ipa Purba. Pasu-pasu Parbagason di Patupa di hari Kamis, tanggal 17 Agustus 2020 tolu pukul siawib di HKBP Serpong, Resort Serpong. 4. Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu 10 tolu Agustus 2020 tolu nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong. A. Keluarga Roni Immanuel Maruli Tua Hutagalung, Inang Agnes Setiati Nababan, Dohot 2 dan Dagdana. Nomor register 1210 Piddasian HKBP Immanuel Rampa Resort Aek Mampang, masuk Tuwik Sion. B. Keluarga Raja Partogi Tua Purba, Mariana Pita Cendrawati Nababan, Dohot Sada Dagdana. Nomor register 1210 Sada. Piddasian HKBP Sudirman Medan Resort Medan, masuk Tuwik Bethlehem. 5. Keluarga Naib Baru. Keluarga Naib Baru HKBP Serpong, keluarga Eko Ardiansyah Pandiangan, Inang Yemima Sitepu, nomor register 1010 Sada, Wik Nazaret. Onom, Ruas Napida. Mamuka sadarion Minggu 10 tolu Agustus 2020 tolu, keluarga Padita Kalpin Yosep Opusunggu, Inang Ranida Febe Romaito Marbun, ruas na terdaftar di nomor register 1026 Wik Jerusalem, dang betar surat gabe ruas ni HKBP Serpong, alana nunga pidda nasida tu HKBP Resort Pandan Distrik 9 Sibolga Tapteng Nias. 7. Diskusi dan urun rembuk dengan orang tua sekolah minggu. Lau mangido akka masukan jala asa dohot parsidohot mengurupi program penambahan ruangan sekolah minggu HKBP Serpong. Di Patupado diskusi dohot urun rembuk pahebakon ruas sekolah minggu na di Patupa sadarion Minggu 10 tolu Agustus 2020 tolu pukul sia 30 wib maringanan di ruang sekolah minggu. Gereja mangotang asa sudena tua-tua nidak-danak sekolah minggu marneang nilaka madohoti. Walu pemekaran Wik Sion. Nunga di haruarhon uluata surat keputusan Manang SK nomor 004 garing D 20 Sada garing R 2106 garing miring H 0 Sada SK garing miring Walu garing miring 2020 tolu laho manguduti haputuson ni rapot perhalado HKBP Serpong Selasa 25 Juli 2020 tolu naong mangotapon pemekaran ni Wik Sion. Jala marpardomuan tu rencana strategi HKBP Serpong tahun 2020 tolu 1 2020 lalu Wik Sion dimekarkan gabe 4 wik. Ima Wik Sion, Wik Bethel, Wik Betsaida, dohot Wik Patmos.
Pemekaran on efektif marlaku mulai 17 Agustus 2020 tolu. Sia, Sinode HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 tolu, naing di Patupa Sinode HKBP Distrik Banten di HKBP 3 Raksa, Aka utusan sian HKBP Resort Serpong Parsidohot tu Sinode Distrikon. 10. Pesta Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78. Di hari Kamis tanggal 17 Agustus 2020 tolu, di Patupado Pesta Hari Ulang Tahun HUT Kemerdekaan Republik Indonesia Pa-70 Di Patupado upacara HUT Republik Indonesia ke-70 di pukul 7 WIB maringanan di halaman parkir ni gereja. Di pamasa doa perlombaan dung upacara. Gereja manosoi asa sude ruas parsidohot di ulaunon. Sapuluh sada. Pengadaan ruang tambahan sekolah minggu HKBP Serpong. Seiring dengan pertambahan jemaat HKBP Serpong, jumlah anak sekolah minggu semakin hari semakin bertambah. Untuk itu dibutuhkan ruangan tambahan untuk mengakomodasi kebutuhan pelayanan sekolah minggu. Gereja berterima kasih kepada satu keluarga jemaat HKBP Serpong yang telah bersedia meminjamkan satu unit rumah mereka di Jalan Oleander Blok U1 nomor 9 untuk dipergunakan gereja sebagai ruangan untuk kebutuhan sekolah minggu. Gereja menyambut baik kesediaan tersebut. Gereja melalui rapat parhaladu sudah menyetujui penggunaan rumah tersebut untuk dipergunakan sebagai ruang tambahan untuk pelayanan sekolah minggu kelas besar. Diharapkan di masa depan gereja HKBP Serpong dapat membeli rumah yang dipinjamkan jemaat tersebut dan menjadi milik HKBP Serpong. Saat ini panitia pembangunan sedang merenovasi rumah tersebut agar sesuai dengan kebutuhan ruangan sekolah minggu. Biaya yang dibutuhkan untuk renovasi ini sekitar 190 juta rupiah. Biaya ini belum termasuk biaya furniture, kelengkapan elektrik, dan penunjang lain seperti penyejuk udara, organ, kursi, dan lain-lain. Untuk itu, gereja menghimbau seluruh jemaat, terutama para orang tua anak sekolah minggu, dapat berpartisipasi untuk memenuhi kebutuhan biaya renovasi tersebut. Para tahun dan panitia pembangunan bekerjasama dengan seksi sekolah minggu akan bekerjasama dalam rangka pengumpulan dana renovasi ini. Untuk itu bagi jemaat yang terdorong untuk membantu dapat menghubungi seksi sekolah minggu, para tahun dan panitia pembangunan. Bantuan dapat juga diberikan dalam bentuk natural seperti berikut. 2 unit keyboard setara Yamaha PSR SX 900 atau XX 700, 200 kursi Futura, 8 unit AC 1 PK setara Panasonic, 2 meja rapat ukuran 1,2 dikali 2 meter. Gereja menghimbau agar semua jemaat mendoakan dan dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini dalam rangka peningkatan pelayanan sekolah minggu HKBP Serpong. 12. Pakobasion Partangyangan Week. Parhalado manosoi sude ruas nihuria di Ganup Week asa di Habur Juhon, madohoti Partangyangan Week. Songonon ma hatotuan ni partikian di Partangyangan di Ganup Week, na dipukap pukul 20 WIB. Di hari Rabu tanggal 10 Agustus, Week Ebenezer, na majabui keluarga Gilbert Dedi Naibaho, Inang Rosari Neo Yerlina Sianturi. 2. Di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2020, nama jabui Week Philadelphia, keluarga Effendi Simamora, Inang Dewi Nenggolan, keluarga Nasser Lumban Gaul, Inang Mentorika Manulang. 10 tolu. Kartu ruas online. Gereja manosoi sude ruas ni HKBP Serpong asa humatop mengaktifkan kartu ruas online.
Marhite kartu ruas online sudah ruas boy paturehon data keluarga dohot mangida status pilihan bulanan marhite online. Hatorangan nau mapit boy mataida di tikting naung disagihon di ganup WA group tiap week 10/4. Aka ulaun ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Kategorial lansia naing Patupa pangebation holong tupanti werda hana di hari Rabu 16 Agustus 2020 borhat sian gareja pukul 8 WIB. Penyegaran rohani guru sekolah minggu HKBP Serpong naing di Patupa di hari Sabtu dohot di hari Minggu tanggal 10 sia 120 Agustus 2020 maringanan di Bet Kasegaran Teresia Senior Living dan Resort Mega Mendung Bogor. Perheheon NHKBP Serpong di Patupa di tanggal 10 sia dohot 26 Agustus 2020 dohot tema Race Fall to Infinity and Beyond. Rapot Huria Laho mengevaluasi program dohot anggaran belanja HKBP Serpong tahun 2020 nang di Patupa di hari Selasa dan Rabu 20 Agustus 2020 pukul 20 WIB. Songonima suarani tikting di Minggu Tasadarion tajahama tikting dohot laporan parhepengon na disagihon marhite grup WA asata boto atorangan no mapit di sude akka ulawan martangiang mahita. Tuhan debata amanami na di Banua Gijang nahu pasangap hami di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus. Madok maleate dohami di pangaromotionmu. Sian ari nahu bolus hami sahatu tikion. Boi rohami marpungu rotu bagas joromon. Pasahaton pangiduan marhite pamujion dohot tangiang tuadopanmu. Asa jongjong ho Tuhan mangalihon bisuk nahum bartu parpunguanon. Makorhon hasangapon di guarmu. Jalan natau maka muliatehon sudi akka asini roham nanilehonmu dihami saluhut di obason. Patuduhon holong na mangulahami gabe parsauran na marparbue di huriami. Di obasop Tuhan hupasahat hami akka namasa naniadopan nami di sitaonon nang dilas ni rohape. Patoguhon haporsyaon na marsihohot na mamulus hami di hamaolon. Di akka na marsahit naloja na sorat nang songoni di panarihon narikoti di parngulon nami. Nang songoni Tuhan, mangido hami tuadopanmu asa ajari aka ama dohot ina ni huriami mamodai ganup aka anak dohot boru na pinalumehonmu Tuhami. Asa boy hami pasidikon aka na makorhon haurahon nasoni lomohon ni roham lumobi maradop pokok. Nang songoni ditikyon hupasahat hami mauliate ima na di basa-basaon hos ada dadanak boru tu keluarga Nikodemus yahaan inang iren boru tobing lehon ma hahipason tudak danakon nang songoni natorasna suang songoni Tuhan hubuan hami di tangyang nami ima yanokon ni huriami nanaing majalo parbagason ima Mikael haposan si majuntak dohot Adela marpaung nang songoni manoa panjaitan dohot Ruth Deborah Lambok Sibarani. Ho matotong namadongani yanak komon padao parmaraan lehon gogo asa boy majaga kesehatan boy dengan mardalan silas niroha nanang si pasahatonmu di ari nani sakapan ni nasida. Nang songoni madok mauliate hami di ruas nataba. Pasu-pasu matuhan gabe ruas namangulu di partondion di huriami. Nang songoni di sude program ni hurianami. Paluas matuhan dengan mardalan bain hasangapon di guarmu. Satokin naing mahami mabege hatami marhite amang padita Samuel ambarita. Nama naburhon baritam nauli.
Parbisuhi marhite tondim, asa gabe boni naulo tubui diganup ruas ni huriami. Jalo maamang tangyang nami, mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokopami. Amen. Maredema kor amajetun, pupilit asamar parbue.
Marede mahita sian buku de nomor 510 ayat sada rodi 2. Masih orang iman Yesus, masih digalai, jalani tada disuruh asa tapabai, apagala palikota tapati udalai, ay torok dokenalilu saya tapahulagi, mangawat nagamajolo dinaolang niluwag, malason yang itu hakku damambahanmu laka, tapagala palitota dapatirut dalai, ay tarap dokenalilu saya tapamu lagi. Dami ni dibatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramuti aka ati-ati dohot pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tapay hutikut mahatan ni debata di minggu Arianon, imana tersurat di sada Musa bidutulupul sia ayat sada sahat rodi ayat 5. Alai anggo si Joseph tarbuat do tuat tu Misir, gabe Roma si Potifar, wakil ni Raja Parao, si Rajai akan naposona halak Misir manuhor ibana sian halak Ismail, akan napatuat ton ibana tu si. Sai didongani Jehovah do si Josepi, gabe jolma na martua ibana. Sai dibagas ni rajana, halak Misiri ibana. Jadi, dung di ida rajanai, nani dongkanan ni Jehovah ibana. Jala ditupak Jehovah sudina ni ulani tangan nai. Jadi, lomoma rohani rajanai mida si Joseph. Gabe parhaladona ibana. Jala dipabakit ibana gabe si ramoti jabuna. Jala sudina di ibanai, di pasahat do tu tangan ni si Joseph. Jadi, olat ni na pinabakit na ibana bakin si ramoti jabuna, rodi sudina di ibanai, di pasu-pasu Jehovah ma bagas ni halak Misiri, ala ni si Joseph. Majadi do itupak Jehovah, sasudi na di ibanai, ijabu dohot di balian ima sahadna. Hurian itu hatta adung do jala somal do tabegi hatai orang benar di tempat yang benar, orang benar di tempat yang salah, orang salah di tempat yang benar. Orang benar di tempat yang benar, boitadok dia akan semakin produktif, semakin progres, semakin berbuah. Orang benar di tempat yang salah justru mengalami kontraproduktif. Ya, orang salah di tempat yang benar. Donota molo bahasa Batak non ya do dibikemu hata bubangun nga maul bera muncul itu
Ya, bubangon, umana bubangon, dang ibo tulaw na, ay dang bu idiulay mana, aladang tepat imana di ngana ni, adong dujol mana bubangon namang ina. Ya, adong. Ya, aledak pola dongono taisi, daw. Ya, sebuhina pibudu berengot na bubangon ni mana mang daw. Sa sitong na ate, mula terburu buhay ring labatan, terkurang do. Aledak pola udo so kacik rohana tersoni ma. Di hamu akamang doho inang sebenarnya molo tadok koni nah hudok naking orang benar di tempat yang benar, orang benar di tempat yang salah, orang salah di tempat yang benar. Anggo disodang marlakui. Dalam artian ya jolma natakas di dongani di bata. Jala makilala padongan yon di bata. Di dia pe ibana, manang natungil, manang nasubur, dia pasti berbuah. Jaminan. Lausido sada pengantar tu kami uju di babor khat tiki penabala padita. Molo kami sendiri majaloeska ina maau. Ala tiki praktek padita do kami nunga padita resotau. Jalan nga mandatangani nga mani stempelau. Nang pe praktek do pe. Songon padita kelpin na rahay. Ala padita nahugati tiba-tiba dang binoto tu dia lau. Ya, kami may suruh pidda tu si. Jadi akadong aku padita agak jantung do pe tu dia skana. Molo kami ngate tak di huta, perhuta-huta. Ya, kiberus may dikisi. Alai na huingot sada jamita ni pimpinan hati hai di dia peho harus bisa berbuah dan alasan manang na di dia penganan baik di kota baik transisi baik di desa harus bisa berbuah. Ido na didok ni Jesus tong upamay na mga liat talentai. Ya. Baik 5, baik 2, baik sada, 100% harus berbuah. Danga dong alasan, sada do diau. Tidak ada alasan seperti itu. Anon taudu tipe taringot tusi. Ya. Jadi tabereng di bagasan terpukta arianon kondisi, situasi tidak merubah karakter daripada Yusuf. Dan gabi terkondisi mana? Ay torop no yang satabi di tong-tong ni parnguluan na alani hacik ni ngulu. Ya, dianuk ma prinsip sedangkan na haram maul, apalagi na halal. Itu seolah-olah budaya permisif dia kesulitan di ngulu, boy melakukan mungkin na maralo. Tuak etika, tuak aturan na berlaku. Ada orang-orang seperti itu menghalalkan juga dia tuh kesulitan. Alemolo taberin di son sebaliknya karakter, tapi lebih tepat kita katakan itu sebenarnya integritas. Molo uduk integritas satitongna jami tahun uduk nama non mengenai masalah integritas. Ayat onom satu rusna ujuna diajak istri ni Potifar si Joseph maaf supaya berzina itu kita katakan itu kata yang paling pas adalah integritas. Karakter integritas Yosef itu sahalina yang melohuari integritas itu kesatuan daripada pikiran, perkataan dan perbuatan berpadu, bukan terpecah. Aina gurang taruh pinang jolma, asing di son, asing dari rohana. Horas ma padita nami songon na burjuru kami berek kami inang ali rohana mateko. Ada orang-orang seperti ini, malo bersilat lidah, ya malo ala yang di rohana daung. Mati, adong do jolma setabi sena sering lapatan nama make tapi. Memang kalau kita lihat amang, ya saya lihat perkala dunia sepertinya baik-baik amang, tapi ya program di gereja kita Pak Amang Pendeta memang sebenarnya sudah lebih baik dari gereja yang lain, tapi ya mau sering hitain nama make tapi
jolmana sutulus do seringi dan kurang dewasa. Ya, alai. Unang pola tapak kesering alai. Amin. Kecuali terpaksa. Ay mulu terpaksa pa ulan ini ibu tu ti. Adong do kadang-kadang memang mulu makatai si adong hatai. Adong do parhaladon namihan sampai di guari parhaladon guarna citua kadang-kadang. Asal martangiang mulai tema di Tuhan. Di botohodo na burjudo huriamon alai kadang-kadang. Sonod do hami Tuhan. Di botohodo takas keluarga nami memang kaya nak konon maradopon naturas na burjudo niyan alai kadang-kadang. Jadi asal martangiang anggo pala 5 hali adong do hata kadang-kadang. Mo icatati jolmay do huruay mungkin kami pe catati hamu do ti. Adong do nama catak kapet ditorra o istilaw 3 hali di do kina. Malo-malo do bereng perserpengon. Ya, adong do bigi asal marjamita padita sedunang saya muncul mau nongga pala 5 halin na uparrohon tikos do et au pe bahari do ko kalakon nang nuraku do kadang moloi do tudong aku au berat lo hutari do turirikot to ngamang tahe nurak kali paluasi meti tinggal do songoni ati molo tiki hami di Sudirman Medan jangankan songoni itelepon do langsung padita nami amang do lapatan di jamita sono ninna. Oh, sora dangarong do pinasongoni. Yo hudok do atar burjudo beser pangoniku do. Ati, batik ya usah boleh siripuanan salah situ marageda. Ya lusi di sepudi. Inna. Bahido isu dangarong mangalusi ti. Dangarong na salah pe parageda dong do na hudok maju dang pas sip do sudi. Burjudo termasuk ruas niser pangoni na ruahku do alai. Itu termasuk saya mengatakan itu dang na asal lapatan na memuji-muji hamu alai hatoro pandang. Saya mengatakan itu juga kawan parhalado. Dang adong berek kamu hampir 1 tahun di Serpong dang adong nama protes dabaniku. Paling adong nama catat jamita 3 hali niku. Jadi ima taringot tu sih. Integritas itu kesatuan. Nani dokon na pas dohon na pinikiran na. Dohot na di rohana tidak terpecah. Alai sasitong na integritas adalah apa yang kita pikirkan dan apa yang kita lakukan di saat tidak ada yang melihat atau mengawasi. Ima aslita. Au kadang-kadang song pedita au hulahon na sopastan da petik. Olo do sipata mekel sendiri au. Anak tahi yang go jamitaku malapak-lapak. Alai tahi Tuhan maaf mau niku maaf saya mengatakan itu. Oh lu si pata, ada ngadong pedita na perfect ya, tetapi adong do jolma, suri, madus do songo si maruna punap. Aduh bahasa Indonesia nih. Ya itu, dang ngadong di mana si pata manang nahape dulu di mana, dang kepala peduli di mana. Integritas itu adalah ahana tapi kiri, ahana taula. Di saat tidak ada yang melihat dan mengawasi. Ima aslita. Ay nagudang ng jolma sa tabi, pencitrado. Nagudang jolma te berpesona do sa bereng jolma. Ya? Nah. Iti songon adong sada instansi di Sabulamidanan, ya, molo sodisi kepalana, marcatur do sudi pigawi, marisapi, ya. Mara yang kapat putung di rokok na pasapat to do si holaro kepalana sudi siap sudi. Itu tidak punya integritas. Yosef lah yang menunjukkan integritas. Mulut tabereng ayat selanjutnya, dia aja istri si Potifar do mana, tapi dia tidak mau. Ahadi do mana, tung bainok kubado satu debata. Integritas itu adalah takut akan Tuhan. Itu dasar. Jalaido na tari dari son. So na uro kami na king ya. Bahwa sebaliknya karakter integritas daripada Yusuf itu mengubah sekitarnya. Dang ibana terkondisi daong, dang ibana terkontaminasi daong, dang ibana terimbas daong. Alai aka hal-hal na positif na di manai, apalagi di bereng si Potifar imana di dongan di bata, dona tarida dia kaulaun na, sian atu jet. Pasti dipasu-pasu Tuhan. Itu yang kita lihat di sini.
Nah berikut nang berengot tatong dison bahwa ternyata kejahatan, kekejian, kita harus melihat itu juga dari perspektif yang lain. Olodo tanda petik kejahatan justru hahatiton, habariror, penderitaan, persoalan, olo jala sering doi di tonga-tonga ning lutta, radi pakai debata. Lahu membuat kita tuna hinauli ni parnguluan supaya lebih berkualitas, supaya lebih matang. Itu natar surat di Rom 5:5. Inohron ni hapersuho do habenge itu do katawon, inohron ni katawo do pakirimon. Dia selalu naik kelas. Asa tabereng sa sitong na sisi baik ni kejahatan mapakorhod diguli ni akana porsiye. Dan ini yang kita lihat di situ. Tidak selamanya kita melihat kacamata bahwa kejahatan itu membuat kita semakin jatuh terperosok, bahwa kejahatan, kekejian, penderitaan, persoalan dalam hidup membuat kita semakin melempem. Bukan seperti itu kacamata orang percaya, tetapi justru kita melihat melalui Yusuf ini, kejahatan justru dipakai Tuhan untuk kebaikan Yusuf, terutama untuk kebaikan bangsanya. Yang teratusak kita ngulun. Alanido molo dibaik karena kadungamu, udah maju alak karena mungkin non Kristen juga melakukan hal-hal mungkin yang membuat kita sakit hati, kita terima saja. Nanti, tajalo may tatangyakon, ya, karena mungkin juga, ya, ada salah satu cara Tuhan untuk mengubah kita, kehidupan kita lebih baik. Dan kita tahu penderitaan di si Josephon, ya, selama dia memang mengalami banyak penderitaan, itu justru katanya menjadi tipos Kristus. Songo dia nama satu si Joseph itu dihubungkan kata perjanjian baru. Songo dia do nama si tong datu hadirion di Yesus Kristus. Nah palu kita sian dosa. Tetapi yang jelas di sini, ya, adong sada garansi jala dipakai do di soni ala boha ala didongani debata. Omas ada garansi. Allah didongani debata. Sudena niula di si Josepi. Allah didongani debata. Jala dibereng si Potifar. Saluhut na idenggan. Ini saya kurang tahu dari mana Potifar tahu. Mungkin contohnya paling simpel do dibereng mana martangi yang mangula jujur do lan nasing nai. Itu bagian yang diperhatikan bahwa Yusuf itu nak Tuhan. So nari suku-suku tu kita. Bohado pamerengon yang halak tu kita sebagai orang Kristen. Ini pertanyaan bagi kita. Adong dopen nilai plus ta songon halak Kristen di tonga-tonga ning ngeluta. Apakah sebaliknya juga, ya? Apakah kita berpikir sekuler untuk hal-hal Kristen? Ya. Ini mungkin menjadi pertanyaan bagi kita. Atik memang no sodong berbeda kita anak Tuhan dengan anak sekuler, terutama non Kristen. Itu toh. Ikoboy doi. Alapatan na unang banyan sa ilam tabba songon na sabula sering saya lihat itu ya, menerima kos kecuali Kristen. Ada rumah ini dikontrakkan, ya, kecuali non Muslim. Ya, puasa. Rumah ini dijual kecuali non Muslim. Wah, segabisi habiarak kita itu masalahnya. Jadi, sono do parita nami memang halaki do nasopasin na. Belum tentu semuanya kita menggeneralisasi kelapatan nasopas halaki daun. Ay molo huboto na huboto setabi, mas mengatakan. Ya, aka pangalahon na suringgad do nasugabiak do sipata huberang di sada sisi. Pangalahon ni diba na diguari beragama Kristen. Ya, gabi paru kilo di lokasi mana. Adong sada hurian na huboto sa tabi banda la jangguri gerejai sa tabi ala mabuk di si minum tua akamamay di si idang guri ma. Mengatakan itu. Ya. Sahali na memang dito ngatongan ninguluta songon halak Kristek kita. Memang diberekalak kita gabe silehan energi positif do kita di lingkungan ini atau si habiaran. Gabe pasu-pasu do kita lumobe di lingkungan ini atau sebaliknya. Kalau kita melihat di sini,
Dibereng si Potifar do, luar biasa do si Yosepon. Mungkin dibereng mana sono na kipangulaon na, kerajinan na, spiritualitas na martangiang, berdoa kepada Tuhan, mangulahon na dengan kejujuran na, tingkah laku na, etika dola na sing nai, komplit sudah dihadirion di si Yosef. Maka dibereng mana, didongani debata, tikos do debata nyonin na. Tikos alabuha, tikos pangalahona. Itu sebenarnya mungkin gak bisa dievaluasi di kita, ya. Di tunga-tunga ni nguluta. Nah berikut di pertanyaan di minggu nang salpu, karena saya 2 kali masuk, itu muncul pertanyaan itu seperti di pertanyaannya. Buhado cara amang padita makilala sead debatado haruan di pasu-pasu markite ulauta. Itu. Buhado carana padita nami makilala bahwa berkat yang diberikan bahwa kita sanggup merasakan bahwa yang kita terima melalui pekerjaan kita adalah dari Tuhan, adalah berkat Tuhan. Atas soni masuk suku nih. Saya menjawab seperti ini kira-kira. Ya. Ini karena ala torop do ulaun profesi ya tarduk secara finansial ya lebih mapan, ya bahkan merdeka secara finansial, tetapi tidak menjadi berkat. Karena ini topik kita menjadi berkat. Itu guarni mingguta topik mingguta sadarion, ya. Jadi berhubungan tu suku-suku naking. Torop do nagok pasu-pasu dia kaulaun na, bahkan secara finansial melebihi, bahkan merdeka secara finansial. Mulai diguari merdeka secara finansial, hola kudul-hudul pebana di jabu, karejo hepengna. Itu merdeka secara finansial. Rata-rata mungkin lebih banyak kita cerdas secara finansial. Labatan nabuha mengatur keuangan on. Ya, boha untuk kebutuhan ni anakon, untuk dapur, untuk sekolah lain sebagainya, untuk kesehatan, itu masih cerdas secara finansial. Banyak orang mungkin sudah merdeka secara finansial, labatan na hepeng na dukarejo di bank. Dia hanya duduk-duduk saja. Alai, maaf. Banyak ini tidak menjadi berkat. Banyak. Saya mengatakan itu. Anak hubereng dokat setabi ya udah bisa ada huria. Anyon kebetulan yang padita hadir nang di son. Ya. Jadi ibu tamu di setabi mangontrak mau di bereng. Do inang padita di samping ni musolah. Na setiap jamo pak iko pasma di ding daun loh na itong madungoyaw niya ni jamo pat. Nanti mengontrak mahami di bedeng dengan rumah yang saya katakan terkesan kumuh. Alai ibu tamu merminggu di sisa tabi maaf dang na menyentilau. Bukan, ini realitas. Nah merminggu di si banyak mobil mewah. Banyak setiap minggu lumayan banyak mobil mewah. Mobil yang pasti mobil jemaat. Alai paditana di bereng. Kamu maju mabai pendapat tu si alai di rohamu nama pikir kamu. Dang dison dihuri na hudok konido. Saya mengatakan ya secara dohonokku finansial dia merdeka. Alai dang pasu tudongan na tuhuriai apalagi tu paditana tu pangulan nagok isi. Saya mengatakan itu. Buido na songon terjadi. Ya. Alani itu sasitong na muladong suku-suku naking, maka saya mengatakan itu dengan 2 perkataan antara panggilan dan profesi. Karena itu juga menjadi seminar na posubulung na hatihai. Profesi. Saya mengatakan seperti ini. Lumbo biturong aku parhalado. Ya, ini menjadi diskusi juga termasuk di HKBP Narehei. Saya mengatakan, ya, panggilan dan profesi. Seharusnya, idealnya, sebaiknya, panggilan itu harus lebih besar dari profesi. Profesi hanya cara untuk memenuhi panggilan. Itu, sahalinai. Profesi hanya cara memenuhi panggilan Tuhan. Pajuan di Tuhan, dia kau lauta. Malanung nga songono terjadi,
Yakin doa melo dia tong do panggilan ulau na dia akan menjadi berkat. Tidak masalah apa itu pekerjaannya. Manang na direktur pe, manang di nama apa pe bana. Manang sebaliknya setabi panapu-napu. Dia tidak akan arogan kalau dia di atas. Sebaliknya dia tidak akan minder kalau dia memang dia ke ulaun-ulaun. Nah, mungkin menurut kita statusnya dan enggan di sangat di bawah, bahkan mungkin lea. Kalau dia merasakan itu panggilan, tidak merasa dia elit kalau dia di atas, tidak merasa rendah juga kalau dia di bawah. Itu panggilan. Itu saya menjawab itu. Alani itu taetong do hita panggilan. Maulah panggilan di mana pasti berdampak tu dah humaliang. Pasti. Gabe pasu-pasu karena apa? Karena Tuhan siat dirajumi mana, siat Tuhan itu sudah nadong di mana ulaunna, keluarga anak karejona, artana. Itu istilah na dipakai di Korin, itu haris bahasa-bahasa. Haris itu sebenarnya harus membuahkan haris teu labatanna. Harus menjadi ucapan syukur kepada Tuhan. Marhite kaulaun na dinggan. Marhite sosial, marhite pangrupio doa na sing. Jangan stop. Di Korin itu justru stop. Mamora di mana doi? Ya banyak orang-orang seperti ini. Mamora doi mana? Alai di mana doi? Dan mamora songon lek nani. Ima epistel na king. Kita lihat itu kaya kedudukan nalena posona marsahi di sarihud dope. Berdampak jabatan nih wasona itu kadonganna. Itu yang paling penting sekarang. Itu ngatungan yang ulutta harus membuahkan, berbuah kita dan cukup hola dihitai. Nah kadang-kadang ini yang sangat sulit. Saya kenal pesat tabi balajokku. Saya mengatakan saya kantor pusat nama kadang-kadang harus manak doa. Ikut lianut tusan, nang pena saotiki, kami sepakat untuk membagi-bagi itu sedikit-sedikit. Dakola dihami. Apalagi masa tabina merdeka secara finansial. Jangan pelit dong. Jangan saya mengatakan itu. Bagi itu. Alana huda setabi karena bagian nih pasu-pasu di Tuhan itu. Bukan menjadi pengumpul dia penikmat, tetapi harus sampai kepada penyalur. Labatan ngata jalo pasu-pasu di Tuhan itu ngatungan ngulutta. Jangan stop berhenti di diri kita. Apalagi itu ngatungan huriat yang sangat memerlukan fasilitas untuk anak-anak kita sekolah minggu. Hudok dona rehai jala gudang no madok. Amin amin. Nama dok amin itu mubi dieksekusi mai. Amin. Bah lamutik. Lamutik. Jadi mulai ate manggo gudang nang mangalian. Ale ternyata adong dope kurang na tagohi mamanginangi. Bagian di pasu-pasu na siya Tuhan ni mari kita eksekusi. Satong lamtar pasu-pasu nguluta. Nga jumulu Jesus mangaliw pasu-pasu tu kita. Na sempurna markite kasesani dosata. Amin. Mulai ate madihutukan pasu-pasu maparsoran nami di khatam. Lehon magugu di kami. Asa songon na posom si Joseph. Jalatod di na songon di si Joseph otarida di gulmit ni gulunami si ganupari. Berdampak tu na humaliang. Gabe pasu-pasu nang pedi situasi na kurang kondusif. Amin. Dapat pungo mapiliata mari dehita. Pasu hari ya Tuhan, saya sehingga ini, saya pehan tangani Tuhan, lehat Tuhan kami.
kasuhani ya Tuhan, sayu sehodameni. Saya pegang tangan-Ni Tuhan, dan Tuhan kami. Di pertigaan nama Tuhan, mana-mana lahan dasar. Di baca kami, kayu misui, simbolis panagari. Asuh-asuhani ya Tuhan, sayu sehodameni. Saya pegang tangan-Ni Tuhan, lehon Tuhan kami. Asuh-asuhani ya Tuhan, sayu sehodameni. Saya pegang tangan-Ni Tuhan, lehon Tuhan kami. Di pertigaan nama Tuhan, sipatu pahadaneon. Baik mahatami, satu rohani, nama sihasomani. Asuh-asuhani ya Tuhan, sayu sehodameni. Saya pegang tangan-Ni Tuhan, lehon Tuhan kami. Tatangya ko peliata, ali di bata, amanami na di banua kijang horo haruruan ni saluhut, sileho-leho na tingkan doho nasa ulibasa na moliutus, hupa saat kami ma, siyan na nilihon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo magebe uap na hutus di jalom, pasu-pasu mecara ramu tiasa ho parhasiang kami pilihanon, pati pulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti to dim. Asalam hutada kami kudang ni silehulehon mitu kami. Asalam kirkir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di panua kijang say pinarbadia makuarmu. Say ro maharajaon
Sai sautma, lomo ni roham, di banua tungaon, songon na di banua kijang. Lehon matuhami sararion, hanguluan siya pari. Sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Unang kami tugihon junan, palua mahami sian pangago. I hope dawn ang punaharap Jaot dahat adonaot Radihasang apo Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana mida ho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amen. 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 Pasu-pasuhami oh Tuhan, sayang sehandamemi. Sayang Tuhan tangani Tuhan, lahat Tuhan gagabi. Di pagtibion bana Tuhan, abaran ilas nira. Nadamali nabe pangapulihi Pasu-pasuhami